Jɛn tëëkɛ ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä video mɛni mi bia run pal piny kɛ liɛŋdɛ, especially ni tin kɔn tin te rol Ethiopia kiɛ tin te kɛ Gambela. Di ruac ɛmɛ di yɛn liŋ a gua̱a̱ kɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee tëkdun derɛ jɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. So canɛ jɛ liŋ bä ku lɔ ruac i̱ yɔ tëëkɛ mi go̱rɛ bä lar rɛydɛ ɛ ruac ɛ lat kɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Jɛ kɛ gatdan ni Thiecin Ga̱col, Thiecin Ga̱col jiɛn rɛy wec gua̱a̱th mi kä Gambela. Kuëlɛ jiɛn kä wardan tin jɔɔc ɛn ɣöö te piny Gambɛl. Rɛy jal ɛn cɛ bɛ jek thi̱n cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci yio̱w ti ŋuan ti cop kɛ ki̱n ti jɛ naŋ rɔw wi̱cdɛ ki̱n da̱r rɔw cikɛ ria̱r kä thilɛ mi. Ka̱n kɛn dhol cuɔp bäni ɛ bɛ cop rɛy ria̱a̱k ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Asosa. Mi lɔn ɣöö dee nɛ yɛ jiök ɛn ɣöö jal kɛ piny jɛn cɛ jiääk cɛ rɔɔdɛ lot. Dee yɛn jal kɛ nhial kɛ ɣöö nhial naŋ ni yio̱w ti ki̱n da̱ŋ wäl bäŋuan kä rɔɔdiɛn bi cu cop bä kɛ jɛn cäŋ ɛ kɛl ɛmɔ kä thilɛ jɛr jɛr ɛmɔ bi jek. Dhol cɛ jal kɛ thaa 1 kɛ cäŋ däär mi lɔn thaa 1 buny. Cuɛ bi cop kɛ wäär gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thaa 8 Yurop mi lɔn thaa 2 buny. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi ji̱n gui̱i̱c jɛ cɛ jal kɛ pek mɛ bäär. Kɛn jäl kɛ kɛ naŋ bäkɛl kɛn gaat kɔn ɔ tɔ̱ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ derɛ gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö yɛn ɛ tin dee jɔw mɛ jek cia dee ben kɛ piny cɛ ni kɛ mɛ lär nɛ yɛ cäŋ. Kɛ kɔn in dee ci duɔth jɔk jɔc ɛ ɣöö ca kɔn kɛp gaat ɔ cop kɛ diɔ̱k. Duni ɣöö ci Kuoth Nhial kɛ jakä ɣöö cɛ kɛ lony kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɛ kɛ lony kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p piny ŋotdɛ kɛ mi jiäkä dee ji̱ da̱a̱ jɛn lär dee nɛ ka̱m yɛ. Ba canɛ bak ɛmɔ. Ci lɔc tɛth kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cä ben jek rɛy rɛ̈ɛ̈k Asosa guɔ̱mɛ. Cakɛ bi ro̱ŋ kɛn gaat kɛ gaat kɔ ti ŋuan kɛn guɔ̱mɛ cakɛ dhɔr bi jek thi̱n. A kɔ kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci nɛ ben jek bi jal. Wa ci nɛ thi̱n. Ci nɛ bɛc ci nɛ jek ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɔn ni mëë jiɛn ni kä Gambɛla. Mɛ cɔpda kɛn kɛn ti. Cɛ jɔɔc ɣöö jäl ni yɛ kuɔ. Jiɛn a kɛn kɛn ti ɛ bä kui̱c ɛmɛ. Cɛ bin jɔɔc ɣöö cɛ tekɛ ti jiäk ti ci bin tuɔɔk thi̱n. Ti bɛc bɛc ti ci nɛy kɛ dɔ̱ŋ bin jek thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɔn gaat Nuäär tin nhɔk ɣöö banɛ jal. Canɛ rɔɔdan rialikä kɛ ta̱a̱ŋdan bi jal kɛ kɔn ɣöö kui̱c ɛmɔ. Kui̱c nɛn di ja̱c ji̱ Ɣuromɛ guɔmɛ cɛ bɛc ɛmɛt. Tëëkɛ ti jiäk ti dɔ̱ŋ tuɔɔk thi̱n guɔmɛ ji̱ Ɣuromɛ. Cikɛ tekɛ cam nan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala tëëkɛ cam ti jiäk ti go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɣöö lɛt kɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔn la Gambɛl ni. Ɛnɔnɔ. Kɔn mi cakɔ bin cop kä Mombasa guɔmɛ. Ji̱n mëë ci tɛth piny thar pa̱a̱m mɛn copdu kä Matu cɛ ji̱ naŋ yio̱di. Cɛ naŋ 5600. Kä mëë ci jiɛɛn kä Matu bendu kä Nekemsi cɛ ji̱ naŋ yio̱di. Jiɛɛn kä cɛ naŋ 6000. Gɔaa, kä mëë ci kunyɔk jiɛɛn kä Nekemsi la bendu kui̱c ɛmɛ kulɛ ben kä Asosa. Ya, kɛ jiɛɛn kä Nekemsi ca kɔt la dee ben kä Asosa kɛ yio̱w ti 5000. Ci kɔt kɛ 5000 nyɔk la ci 5000 ti cop kɛ wäl la te wi̱c cikɛ riaar ɛ guɔmɔnɔ. Gɔaa, kä mëë cia ku ben ɛ däär ɛmɔ ŋu ci ben tet ɛmɔ? Mëë ci nɛ ben cop kui̱c ɛmɛ kä Mombasa la ɣöö ci nɛ ben yɛn kä mi cɔal i̱ Danji walɛ Nejo walɛ mi cɔal kɛ Mindi. Mindi, Mindi. Mindi, okay, Mindi. Ci nɛ ben yɛn kä mi cɔal i̱ Mindi. Mindi mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ben ti jiɛk bikɛ ben tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nɔnɔ. Jiɛn a kä Mindi cɛ lɛ lat ɛn ɛ kɔt kɛ ki̱i̱t ca nɛ bi kɔt piny dee duɔk. Ɛn te ɛ di̱i̱ni la polini ti ce̱tkɛ polini Gambɛl. Cikɛ yio̱w ci kɛn kɛ go̱r ci nɛ kɛ yuɔt piny. Kɛ jiɛn a kut yɛn gua̱a̱th ti kɛn thi̱n. Ca nɛ nyɔk bi kap kä border Mombasa kɛnɛ Asosa. Ca nɛ go̱r yio̱w ti 3500ni ti la yio̱w kumɛ. Gɛr yio̱w ni yio̱w kut te kun ɛ lɛ kɔr. Kä yio̱w kut cia kɔt kɛ yio̱w di ni ram kɛl yio̱w di kä yɛ. Ni kɔr ram ki̱th ki̱th. Kä mëë kut yɛn kɛ yɛn ɛ da̱ŋ di la mëë jäl yɛn kɛ yɛn gaat Nuäär cop kädi. Kɔn da̱ŋ bäkɛl kɔr rɔɔdɛ ni mëë tɛn ni piny kɛn Kɛmsi. Kɔn da̱ŋ bäkɛl. Kɛ yɛn da̱ŋ bäkɛl mëë tɛn yɛn piny ni Kɛmsi. Kä kutdun kɛ ni Kɛmsi la bendun ci ram kɛl yio̱w di yuɔr piny kä thurbil. Ya, ci ram kɛl 5000 cɛ kɛ yuɔr piny. 5000. Ala 5000 kutdi kä ni Kɛmsi bi ben kä Asosa. Gɔaa. Cikɛ yɛ cuɔp ŋuɔ mani walɛ tiɛ mi ci bi rɔɔd bɛ la̱r in dɛɛr mɔ. Ai wan kanɛ ben cuɔp jɛn kul te wä bi ni yɛn kä ni dee wala. Kä Mindi. Kä Mindi. Okay. Ai wan kä Mindi. Jɛn gua̱a̱th cu te jiɛk rɔ cu kul ben tuɔɔk thi̱n. Ɛŋu ci tuɔɔk di ni la rɔw thi̱n kiɛ diɔ̱k kɛn te jiɛk ti ci jek tɔ. Te jiɛk kinɛ ben jek. Ɛ ta̱a̱ rɛ jiɛn a ji̱ rɛk cuanɛ bi kɛp bi kum mi te duɔ̱p guɔm cuanɛ go̱r yio̱w. Ti ci nɛy kɛ yuɔt piny ram mi ki̱th mi kun ilɛ wä jiɛn ni gua̱a̱th ti kɛn thi̱n mi la wä dee ni kun nööŋ kä buɔl ɔ. Cuanɛ bi kap piny. Cuanɛ gua̱l kä bacay ti diɛn gua̱a̱th bacay mɔ te diɛn mɔ cu ko̱ lɛ la yɔn kɛn la yɔt kɛn ni kuäär kä mi ti jiɛ rɛk mi ba ci guɔm. Ci kua̱r lar yɔr yio̱w ti 3500 piny. Yio̱w tɔ ci nɛy kɛ yuɔt piny kɛ ta̱a̱ nan kui̱ nɛy jiɛ wec. Kiɛ ɣöö cikɛ nɛy gat wec kɛ kɛ kuɔ̱m ni. Kɛ kui̱ ni mɛn dee kɛn lät kɛn ni ci nɛy kɛ go̱o̱r ɣöö bi nɛy cu yuɔt piny mi ci. Kä jɛn cɛ yio̱w ti cop kɛ di naŋ kä ji̱ kɛ li̱w ɛn köt ni jiɛɛndu mɛn ni mëë ci cop pan. Kä Bambasi. Dee lar ɣöö cɛ naŋ yio̱w ti ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɔw. Cɛ naŋ yio̱w ti 260,000 Ethiopia birr. Yeah. Kä Bambasi ci bi cop bi di rɛy rɛ̈ɛ̈k guɔmɛ kä Asosa gua̱a̱th kun nɛy lɛ bɛ jek kɛ ji̱ thi̱n. Wan cä ben jiɛn kä Bambasi ni kɛ puɔ̱ny cieŋni. Is kɛ mi cä cop kä Asosa ni kɛ puɔ̱ny cieŋni. Ci jiɛl kɛ tha̱a̱ŋ nani kam mɔnɛ? Kam mɔ lɛt ɛ la tɛn ni piny kɛ 700 cäŋ da̱a̱r. 700 cäŋ da̱a̱r. Mɔ luni 100 euro. Kuɔl a jɛn cɔk kɛ thiaŋ kɛ 800 mɔ 900. Cia jal ɛlɔ̱ŋ, cia bɛ jal, cia jek. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛŋu mi deri lar nɛy ti ŋot kä Gambɛl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëë mi deri lueek kɛ ta̱a̱ ci jek duɔ̱ɔ̱p bɛc? Ya, daa ɣöö mi ram tekɛ ɣöö daa ben kui̱ tëë thi̱n, daa go̱o̱r ɣöö daa rɛl kä jiɛɛn. Kä lɔcdä kɛɛliw ci raan dee jal kɛ ɣöö daa ben kɛ piny. A go̱o̱r ɣöö bɛ jal kɛ nhial, kɛ nhial. Thilɛ mi kɛ̈th bi nhial gua̱a̱th ti thi̱n. Mi ci car ɣöö bi kui̱c ɛmɛ go̱o̱r ci kɛ wi̱i̱ kä Adith kɛ gaa bi ɣöö ben kɛ kui̱c ɛmɛ. Bi ben kɔn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, deri ciötdu lar nɛ, ciötdu kä diɔ̱k? Ya, cɔalɛ Thi̱jiɛn Gacol. Thi̱jiɛn Gacol. Ɛ? Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Thi̱jiɛn Gacol. Jɛn ɛmɔn go̱o̱r nɛ ɣöö bi nɛ lar yɛ mɔn. Gɔaa yɛ, cɛ la mi gɔaa. Kä mi cia liŋ ɣɔnɛ. Jɔw mɛ ci jɛn jɔw nhiam. Kä banɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ kä gaat Nuɛri kɔn jiɛ ro̱l Ethiopia, especially ni ti kɔn jiɛ ni Gambela kɛn ni ti kɔn jiɛ kä refugee camp. Tin wëë kä Asosa, wëë kɛ gua̱th dääpä kiɛ wëë kɛ tɛt kɛ dääp. Tëëkɛ history ni ŋuan yaru in la̱t ɛn dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Cia nɛn täämɛ ram ɛmɛ cɛ jɛ waste yio̱w ti 20,000 birr. Yio̱w ti 20,000 birr. Kɛ yio̱w ti ŋuan. A cäŋ lɛ bi ni business bä dɔ̱ŋ di rɔɔd ɣɔn kɛ jɛ ɔ di duɔ̱ɔ̱p di riɛl. But ba kä waste dee duɔ̱ɔ̱p. Kɔn dee duɔ̱ɔ̱p tëë ni bä tëë naath ti go̱r kɛ ŋuan bä ti cam kɛ naath. Kɔ la kɛn a guic ɛn ɔ they don't care, like, ci kɛn diɛɛr. Kä kɔn Nuɛri dee kɔn nɛ kɔn a duee. 'Cause right now ɛn dee duɔ̱ɔ̱p mɔ mi a wä näk ni ji̱ thi̱n, what will happen? Kiɛ mi ca näk ni ji̱ thi̱n yɛn gaat Nuɛri kɔn a la wee. Imagine cäŋ ëëdan ca nɛ da̱ŋ diɔ̱k cakɛ kɛp. A nyɔk ɛn Asosa ci kɔn ɛn cäŋ ëëdan ca gaat Nuɛri a näk thi̱n mëë ci Nuɛri cikɛ nyieeny kɛ dhɔl buny. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmi ci go̱o̱r tëëk mi gɔaa mi dee lar, but ɛ ɣöö wä na thi̱n, of course, kɛ cuɔ̱c dee na dhil wëë thi̱n thilɛ riɛk, but situation bɛ jɛ. Situation bɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛɛ bi wëë gua̱a̱th mɔ mi bi tëkdu bi wä ji̱ kɛ bec thi̱n. Dɔ̱ŋ yio̱r in kɔn ji̱ dɔ̱ŋ yio̱r kam kɛ ji̱ kiɛ yio̱r dee nɛ kɛ kiɛ yio̱r dɔ̱ŋ naŋ raan kɛ bɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi cia jɛn bɔni. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n a tuɔɔk. Ala tëk cɛ bɛc kɛnɛ kɔn. Bɛc jɛ kä kɔn diaal kɔn Nuɛri. So kualɛ thom ni information ɣɔn ɛnɛ. A ram mi mɔ mi ci ŋa̱c kiɛ ŋäcɛ. Of course mi dan canɛ kɔn ruac thi̱n, but ci nɛ kɔn ci kɛn a liŋ. Especially kɛn gat pay wee thi̱n dɔ̱ŋ mi ŋäc kɛn te kɔn i̱ tuɔɔk ci kɛn dee wee, but naan a wa cɛn ce̱tkɛ ŋak ta̱a̱ kɛ baŋ. Ɛ lo̱ ciɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. But still bi riɛk bɛ wä tuɔɔk kä ji̱. Run ci riɛk kɛ tuɔɔk bi na bin wiee. Ŋäc lɔcdiɛn bi jath ca raan a ca gat a ca wä näk ci ŋuc cɛ tëë nɛn. Ca situation in di̱i̱t ca wä jek. Wal jiɛn iŋëë jɛn ɣöö there's a problem. Nuɛri canɛ car ran min car bɛ. Kɛ ɣöö ɛn dɔɔr ɛmɔ cäŋ i̱ jɛ ji̱n mɛɛn ji̱n wut bumi bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee lar ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mi wëë kɛnɛ kɛm thiec ɣɔn tɛm right now wut kä Asosa ko̱r ɛŋuan ka̱thi̱n. Kumɛ nyieeny kɛn kɛ ji̱ duaar ro̱l Ethiopia. So mi ca ji̱ dhil jek la thuɔ̱k dee ji̱ dhil cam. Inɔ jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔ la ci ben imieth. Ala gua̱a̱th mi li̱w na thi̱n ciaŋ ci na lɛ la diɛɛr kɛ ji̱. Either wi̱i̱ li̱w dee duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ ni already. Ca ji̱ ŋa̱c inɔ ji̱ ram mi mɔ mi thil cieŋ thil dhɔr, so they don't care. Dee ji̱ rop ɛ kɛn dee kɛn kuɔk dee kɛn naŋ. Bɛ jɛ mɛth. So yɛn a please cua jäl kɛ jal ɛmɔ. Jiök ni yɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r wëë kä Asosa wa jäli kɛ nhial cul wëë kɛ piny. Yio̱w ti ŋuan rɔ dee rɛ wɛth kɛ duɔ̱ɔ̱pä ku kɔt kɛ yɛn nhial kɛ kɛ bi cu mal cop. Ɛ kä Asosa. Yɔ bi cu wëë dee wi̱c gua̱a̱rdan wi̱i̱ thi̱n gua̱a̱r wi̱i̱ tet kɛ dap thi̱n. Ɛ so nɛmɛ jɛn cia nɛn gua̱th kä jɛn, lɛr ɛmɛni ɛn bia te mal ban nyɔk jek kä another report nyɔk.